Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unda usiku wote, ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutajalli harumwa ardhu ya Arafa. Hatsipvaha usuku malaika, hawambia ya malaika, enyi malaika yahangu, namshuhudiye ukao wala Arafa, wasiku ya tsose, tsose, mema, mema, ya Rabbi, amin, Allahumma ja'alna minhum. Watukufu, ridjiyeni ya Rabbi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baada ya hayo, ridja harumwa rukuni ya pvili. Hadisi, imma usiku wa dua. Zionesa pvo tasukana usiku unu, ze dua zaho usiku unu, zo makubul, zo kaziredjeziwa, Mwenyezi Mungu yakaziredjeza mbinguni, izo ndeze dua ndjema, izo ndeze zabidi ziomba pvanu, zaho Waislamu wontsi pia, wontsi pia, pvanu kutoka wontsi pia, wanu kondo wa, waruma mnu. Haizo, ndjendjeza na mtsanganyi unu pvanu kana, ritsanganyi ha pvanu ze faida zo pvanu, zo zindji, zo kazina mpaka. Miongoni mwa izo, al-ukhuwatu fillahi, ndo unanya wa kiislamu. Ukana riroha, mbali na mbali, ridja ritsanganyiho pvanu. Mudu, mkudu, mndru mwendza mvuyu, tajiri na masikini. Pvanu uketare ikoso ni mwanadamu, na ndo kana hodjuha pvanu, mndru yasane mndru yatsanganye udjamaa wa hule. Ukana udjamaa wa kiislamu, kakubalia pvanu, unanya wa kiislamu, ka sababu ya shufa, siku ya kiyama. Kama siku ya kiyama, mndru dje pepvoni, ati mndru pepvoni waye, mndru ka utamani ukana, mndru mba Mwenyezi Mungu kana ngamina mwanama, izo mwana pvanu, Mwenyezi Mungu djo musambu hibeni, baba, mwanama fulani, fulani, djo mukana tena mtsaha, kambishe malaika. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا شريك لك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى أيها الناس. Watukufu mahujaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao sontsi pia rirantsi malaho yahatru, rirantsi wana hatru, rirantsi wanawashe hatru, rirantsi zehazi zahatru, ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu waheshimiwa, ngasi harumwa ardhi tukufu, ardhi ikao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku hama leo, wakati hama nda unu, haukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haina masihu yeusiha harumwa thuluthul akhir. Nde masihu ya mwiso. Mnyezi Mungu ye usiaro mwe masihu ya mwiso. Hadamba endopvi yadjo yaghufiriliwa. Endopvi ulona haja yadjo yanikiwa. Endopvi, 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 endopvi. Amma usiku wa leo watukufu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unda usiku wontsi, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yutajalli harumwa ardhu ya Arafa. Hashipva usiku malaika, hawambiya ya malaika, enyi malaika yahangu, namshuhudiye ukao wala Arafa, wasiku ya tsesa, tsesa, mema, mema, ya Rabbi, amin, Allahumma ja'alna minhum. Watukufu, ritiyeni ya Rabbi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baada ya ridja harumwa rukuni ya pvili, ya wukufu Arafa, ndo mdru waswili harumwa le bangwe la Arafa, bangwe ikao Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawaswili pvanu, ene maswahaba wahahe, hafanya khutba nde, khutba ikao ibaliye ze haki za hayina mdzima nasi, haruswira, harambia ukaya tsi mzanzi manhaji ya raha. Eka mzingara manhaji iyo kamna upoteya, amma si ngamdjo upoteya, eyo ndayipvi, isho ndo ishiyo sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ne sunna ya bwana Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu, azu ridje hunu, ridje rirende, ridje ritsaze Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu ushababi ni hatru, no ubaba ni hatru, hata ridje riwaswili leo mwana Adamu madhambi marungu. Kapvatsi mdzima ulo pvanu ila ngena mlima wa madhambi, no usiku wa leo, unda usiku Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaka usamihi hayina hindru, kapvatsi usiku, hama leo, usiku ukao Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngwamboka. Ma min ayamin, kapvatsi usiku ikao Mnyezi Mungu ya urahuri, ya usamihi, harumwa jahannama, hama no usiku wa leo ya Arafa. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, amin. Watukufu. Avant ya minuit au avant ya alfajiri. Sote kuna kasi maandani hula, alfajiri, ya alfajiri. Abo lazima ritsinze mnyama. Sasa tisiyo basi ni mungu. Ebe ngaro hao pvanu, hao pvadzima, ze bisi, enya nuwa shina nao, wadje utrene, no wasije utrene, riwaswili Muzdalifa, wandru wase pvontsi. Ihona mishana, amanda kuu, wandru wase pvontsi, watawaze, hawone ze haja zahao, watawaze, wandru wahime, heki ya seheze bisi. Ngaridjo swali fardhi mbili, haufanya jamu taakhir. Jamu ze fardhi mbili zinu, ya dhuhuri, ya alasiri, haufanya jamu taakhir, hanya rakatishi. Ngaridjo swali maghrib, taakhir. Ngaridjo kanda rohao, kende kake magharibi ya hanu, kande kake ya shabu na isha. Kutomia, kande kake magharibi, ya shabu na isha. Mungu waswili wase pvontsi, watawaze, watenane mdzima dasi, waswali magharibi rakaa ndraru, kawaida, yeke runguzi. Rakaa ndraru e aswili. E la isha, ndo konga ndo furisa lifanye rakaa mbili. Kama nde ya dhuhuri, ne la aswili. Ikao iswali ze swala mbili, jamu taakhir, swala magharibi ifungue. Swala isha ifungue. Enda la. Eni nyasa zo konga kwa hano bana. Kale ni kafu, kale na tabia, kale na swala ya dane. Labbaik Allahumma labbaik. Kila tsamitiya, uyalale. Ngadjulala yapvo, heki yasi kudjulala, neze amri zidjo amrishiwa rirohe. Lakini, kena ukiri rohe avant ya minuit. Sherehi. Hena mna bisi djo risauza. Sha, wanu watsi kubali wa roha la minuit ya kanjia. Awe saa 7, saa 8, saa 9, eyo ndo ngani. Shamsi yenda mwanzo wa, ah, non, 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 mimi, ishilie. Abo mimi, mimi, ile, siha, iyo ni wajibu. Eleke, iyo nde zinu ngo tano, ngatozifanya, ekali lawa mu Arafa, ngatenda mahala kwao Muzdalifa, nasi wontsi waswali, waende yapvo, hata wakati usiku kuja, wandru waroha, wandru waseza umina, ngatuonesiwa eza mina ndani, ngatuonesiwa inshallah, muhimu, nasi msakumbelewa, ezo ndziani Muzdalifa, baada hapo, طيب. Mtume swallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu hamba ukaya, "إن أكرمكم عند الله أتقاكم." Eka iro harumwa nyi, nde mdru ikao nguro Mwenyezi Mungu. Sha tsi nde mdru ikao lelo kabila fulani, harumwa nyi, nde mdru ikao lelo nguro Mwenyezi Mungu. Ewe nge nari nde ndiyo sontsi pia. Kwa hiyo, izo ndrongo ikao lelo, yubani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa kaya. Halafu mdjambo jahiliya, lelo weza mfuha we, kuna najiswa, kaka mtu wao, من قتل نفسا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. Ewe mkwahisa, hau benza, basi kutoka kamura jahannama, kutoka kamura jahannama. Haizo, enye, namfahamu, mratu wa mwananya bure. Mtume swallallahu alayhi wasallam, rahmatullahi alayhi. Lelo, haya, mkiredjei baada msamu kwa Usilamu, mkiredjei makafiri, mwadisudana, ikambadhi. فإني قد تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله. Nika lelo, na nitsi natizani, gogo ikawe lelo, kama gogo ya baada hapo. Namtijane Qur'ani hau kuna, Qur'ani somewa hapa. Ikati Qur'ani yosomewa hapa. Ila Qur'ani yosomewa, ewe na moho, kuweza, kama mkali. Ya, Qur'ani yosomewa, wewe mawan, au, mawan, aizo, idadi, كلكم لآدم وآدم من تراب. Enyi wanadamu, Mungu wa hayo mzima. Enyi wanadamu, Mungu wa hayo mzima Adam. Nyontsi pia mlawa harumwa Adam. Na Adam ni turab. Adam harumwa ni kabri. Ha. أكرمكم عند الله أتقاكم. Eka yo harumwa ni Mwenyezi Mungu. ليس لعربي فضلا على عجمي. Kapvatsi utayiri wa Mwarabu, kayeke irano Mwarabu. إلا بالتقوى. Ha, kulu kaya ni kwa Mungu wa kheri. Hada, hada. أيها الناس، إن الله قد قسم لكل وارث نصيبا. Kaya, ikali lawa, ene mtu ikao lelo hafu, kangena, mara ya.